Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. Литература халӑх аталанӑвӗ ҫине витӗм кӳни пирки паян эпир пӗри те иккӗленместпӗр. Тӗслӗх илме инҫе каймалла мар. Калӑпӑр, Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗ уҫӑлсан унтан учительсем кӑна мар, поэт-писательсем те питӗ нумай тухнӑ. Вӗсем вара кайран вӑхӑт иртнӗҫемӗн халӑха тепӗр картлашка ҫине хӑпарма пулӑшнӑ. Паян ҫав кунранпа 150 ҫула яхӑн иртнӗ хыҫҫӑн эпир поэт-писательсем нумаййипе тивӗҫлипех мухтанма пултаратпӑр. Пирӗн паян виҫӗ писательсен союзӗ таранах пур. Паян эпир чӑваш писателӗсен пурнӑҫӗ пирки калаҫма, вӗсен проблемисемпе ӳсӗмӗсене сӳтсе явмашкӑн студие чӑваш профессионал писателӗсен ертӳҫине Геннадий Аркадьевич Максимова тата Тӑван Атӑл журналӑн редакторне Василий Кошкин-Кервене чӗнтӗмӗр. Сывлӑх сунатӑп сире. Сывлӑх пултӑр. Геннадий Аркадьевич, эсир чӑваш профессионал писателӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи пулса ӗҫлеме тытӑннӑранпа пирӗн пӗр ҫулталӑк иртсе кайрӗ. Унтанпа мӗн туса ирттерчӗҫ писательсем? Ҫакӑ вӑл йӑлтах сирӗн куҫ умӗнче пулса иртрӗ. Паллаштарӑр пире тархасшӑн, мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пултӑр эсир? Мӗнпе эсир кӑмӑллӑ, мӗнпе кӑмӑлсӑр? Ну, мӗн каламалла, пӗлтӗр аванах ӗҫлерӗ тесе каласшӑн эпир. Лайӑх ӗҫлерӗмӗр тесшӗн, аван пуҫтарӑмӑр тесе каласшӑн. Проблемӑсем вӗсем пур-ха, вӗсем пирки кӑшт каярах. Вот, малтан ҫапах та ӗҫ-хӗл пирки, мӗнлерех ырӑ ӗҫсем пулнӑ пирки каласа парасшӑн. Пӗлтӗр ӗнтӗ эпир чӑн малтан ҫак хамӑр союза ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн, ӗҫлес хыҫҫӑн ҫӗнӗлерех ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Вот, халӗччен пулман ҫакӑн пек килӗшӳсем йӗркелерӗмӗр эпир. Наци библиотекипе, Чӑваш наци конгресӗпе, ҫамрӑксемпе, ачасемпе ҫамрӑксен библиотекипе. Вот, унсӑр пуҫне тата Шупашкарти библиотекӑсен пӗрлӗхӗпе вот тӑватӑ килӗшӳ турӑмӑр эпир. Малтан эп на питӗ мӗнсех те мӗнле каламалла, пулса ҫитейӗ-ши, лайӑхах пулса кайӗ-ши тесе, вот, вӑйлах ӗҫлесе кайӑпӑр-ши тесе. Чӑнах та вӑл ҫак килӗшӳ туни ахальтен килӗшӳсем йӗркелемеҫҫӗ ӗнтӗ патшалӑх шайӗнче те. Вот, эпир ӑна тӗрӗс терӗмӗр, питӗ яваплӑх питӗ пысӑк пулчӗ. Ҫавна май эпир мероприятисем чӑн-чӑннипех те питӗ нумай ирттертӗмӗр. Уйрӑмах наци библиотекипе питӗ нумай ҫакӑн пек мероприятисем ирттертӗмӗр кунта хамӑр тӑрӑхра. Вот. Унсӑр пуҫне эпир ҫав Чӑваш наци конгресӗпе те ҫавӑн пек килӗштерсе ӗҫлесе, унсӑр пуҫне ҫамрӑксемпе, ачасемпе ҫамрӑксен библиотекипе чылай унта эпир кашни мероприятисене нумай ирттертӗмӗр. Вот. Унсӑр пуҫне эпир тухса та ҫӳрерӗмӗр. Вот, калӑпӑр, Валентина Тараванӑн пысӑк кӑна сумлӑ юбилейне ирттертӗмӗр, хӑватлӑ пысӑк делегаципе карӑмӑр. Вот, Тутарстанах кайса килтӗмӗр. Тутарстанах кайса килтӗмӗр. Ҫав Ульяновскипе ҫавна пӗтӗмпе ҫыхӑнтарсан Ульяновскисемпе килнӗ унта пысӑк делегат. Вот, ҫапах та вӗсем ытларах вӑл пӗтӗмӗшле пӗтӗм ҫав наградисене, пӗтӗм чысне Ульяновск облаҫӗнче илнӗ пулсан та пире чӑн малтан пысӑк делегаци пире пӗрремӗш сӑмах пачӗ. Чӑнах та тӗлӗнмелле вӑйлӑ пулсем иртрӗҫ. Унсӑр пуҫне питӗ пысӑк тӗлпулусем ӗнтӗ Хусанта иртрӗҫ, Сиктӗрмере, вот Хусанкай Республикинче Сиктӗрмере, унсӑр пуҫне районӗнче вот Питӗр Хусанкай 110 ҫулне ну чаплӑ йӗркелерӗҫ унта. Ну чаплӑ кӗтсе илчӗҫ. Эпир хамӑр та нумайӑн карӑмӑр. Писательсем кӑна 15-ӗн кайнӑ эпир. Ҫавах та питӗ лайӑх иртрӗҫ. Унсӑр пуҫне эпир вӗт-ха культура министерствин ирттерекен мероприятисене тӗлӗнмелле нумай хутшӑнтӑмӑр. Ун пекки халӗччен пулман тӗрӗссипе каласан. Вот тӗлӗнмелле эпир хӑш-пӗр чухне писательсем хамӑр ҫак правлени членӗсем те ҫитмеҫҫӗ мероприятие кайма та. Вот, вот пур ҫӗре те эпир хутшӑнтӑмӑр, пысӑк хутшӑнтӑмӑр. Поэзи каҫӗсем, поэзисем фестиваль шайӗнче, тӗнче шайӗнче пулчӗ ун чухне, таҫтан та килчӗ ун чухне, ӑна та хутшӑнтӑмӑр. Унсӑр пуҫне хамӑртан те, калавихха хамӑрта нумай мероприяти ирттернӗ, писательсем питӗ нумай тухса ҫӳрерӗҫ. Кӗнекесем те чи кирлӗ те паллах писатель мӗнле ӗнтӗ вӑл. Писателӗн пӗрремӗш тивӗҫӗ вӑл кӗнеке кӑларасси. Ҫав вӑхӑтрах ҫакӑн пек тухса ҫӳремесӗр те май ҫук, мероприятие хутшӑнмасӑр та май ҫук. Мӗншӗн кӗнекесене хамӑрӑн та кӑтартас пулать, вот, тухса ҫӳресе. Вот, унсӑр пуҫне вот, каласшӑн эпир пысӑк эпир Раҫҫей шайне тухнине те палӑртса хурасшӑн эпир ҫав литературная газета хаҫатпа вот, питӗ лайӑх туслӑ йӗркелесе тӑтӑмӑр. Унтан виҫӗ-тӑватӑ материал тухрӗ. Литература пысӑк. Шупашкарта литература енӗпе, культура енӗпе унта пичетленсе тухрӗҫ материалсем. Вот, Поэтсен сӑввисене чӑваш, чӑвашларан вырӑсла куҫарса. Ун пеккисем те, унсӑр пуҫне халь тата Петӗр Хусанкайӑн ҫак ятарласа пӗр страница хумалла унта Петӗр Хусанкай пирки ятарласа пӗр страница ҫавӑн пек ун мӗнле чыславне мӗнле ирттернӗ Хусанта тата кунта Шупашкарта вӑл пулать. Унсӑр пуҫне писательсен портретне ӳкеретпӗр проект. Вӑл халиччен пулманччӗ, пӗрремӗш хут пулчӗ. Вот, вот питӗ лайӑх иртнӗ пирӗн республикӑра. Вот, тӗлӗнсе каймалла. Ачасенчен пуҫласа пысӑкки таранчченех пулчӗ. Никамах та кӗтмен пуль Вот писательсем сахалрах пулчӗҫ. Хӑйсене ӳкернӗ писательсем, питӗ хитре ӳкернӗ, ачасем те ӳкернӗ вӗт-ха унта. Ну, пӗтӗмпе те пиллӗкӗн кӑна пулчӗҫ. Малашне пулатех пуль-ха. Вӑл куравне пӑхсассӑн асӑрхама пулать. Ачасем камсемпе ытларах тӗл пулаҫҫӗ, ҫавсен сӑнарӗсене Питӗ тӗрӗс каларӗ Нина Петровна. Вот тӗлӗнмелле. Вот ҫавӑнпа та эпир Ҫак литературная газета вӑл, вӑл саланса пырать. Василий Гаврилович та вӑл яланах пирӗн пата килсе тӑрать вӑл. Вот, пӗтӗмпе 74 региона каять. Раҫҫейре. Унсӑр пуҫне 13 ҫӗршыва, ҫывӑхри ҫӗршывсене каять. Ҫавӑнпа та эпир ҫакӑн пек пӗлтерни вот чӑваш халӑхӗн мӗнле пурӑнни пирки, литератури пирки, унта мӗнле культура ӗҫӗсем пулса иртеҫҫӗ. Вот тӗлӗнмелле вӑл пирӗн Чӑваш Республикин тӗлӗнмелле пысӑк пулӑм тесе каласшӑн эпӗ. Ну, унсӑр пуҫне тепӗр япала каласа хурас килет. Мӗншӗн пирӗн партнерсем питӗ вӑйлӑ. Вот, партнерсем вот, наци телевиденийӗ, вот, Чӑваш патшалӑх телевиденийӗ, унсӑр пуҫне радио, гуманитари институчӗ, кӗнеке издательстви тӗлӗнмелле питӗ эпир тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр союзпа, хыпар илсе ҫӳрӗҫ. Ну, ӗҫ пирки тата каласан, нумай ӗҫ тунӑ. Пӗтӗмпе каласа пӗтерме те май ҫук. Мӗнлерех ыйтусем пулаҫҫӗ, тен, ҫавӑн чухне хуравласа пырӑпӑр тата. Эп каларӑм ӗнтӗ, нумаях пулмасть пирӗн пӗтӗмлетӳллӗ лару иртрӗ, профессионал писательсен ларӑвӗ. Ҫапах та унта сӑнанӑ май ытларах ватӑсем, пенсие тухнӑ ҫулсенчи писательсем ларатчӗ. Чи ҫамрӑкки те унта хӗрӗхрен иртнӗ Владислав Николаев кӑначчӗ пулмалла. Вот ҫак лару-тӑру пирӗн чӑваш писателӗсем хушшинче ытларах ҫамрӑксем пулччӑр тесен мӗн тумалла-ши? Вот мӗнле те пулсассӑн вӗт ӑнланатпӑр, енчен те хыҫҫӑн килекен ӑру ҫук-тӑк, ҫыраканӗсем те пӗтсе пыраҫҫӗ. Вот питӗ кулянтарать ҫак ыйту. Мӗнле тумалла? Ну, мӗнлерех? Ну, кунта калама пулать. Ун пирки эпӗ каланччӗ те-ха. Унта ҫак ыйтӑва хуравличчен ҫакна каласа парап. Вот чӑваш чӗлхине, чӑваш литературине, чӑваш йӑли-йӗркине вот тытса пыраслӑхпа, паллах, кунта каласа хӑвармаллах. Вот Хыпар издательство ҫурчӗ тӗлӗнмелле вӑйлӑ, хӑватлӑ ӗҫлет. Ну, шутӑр, Хыпарсӑр пуҫне Ҫамрӑксен хаҫачӗ, Чӑваш хӗрарӑмӗ, журналсем, Тӑван Атӑл, Лик, Самант, вӗсем пурте чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ япаласем. Унсӑрӑн вӑл пирӗн мисси. Тӗрӗссипе пирӗн мисси. Енчен те эпир ҫак япалана туса пымасан, пире пулас ӑрусем мӗн калӗҫ? Телекуравҫӑсене калаҫҫӗ, ҫырӑнса илесех пулать тӑванӑмӑрсем. Мӗншӗн тесен эпир мӗн чухлӗ ытларах ҫырӑнса илетӗр, эпир ҫавӑн чухлӗ вӑйлӑрах пулатпӑр эпир чӑвашсем. Апла ӗнтӗ эп чӑвашлӑха юрататӑп, чӑваш чӗлхине сарма тӑрӑшатӑп тени кӑна мар, пирӗн калӑпӑр ак Тӑван Атӑл журнала ҫырӑнса илет ҫын, вӑл практикӑра кӑтартса парать. Вӑл юратать-и халӑха, литературине вулать-и. Вот. Хамӑр тытса тӑмасан, калӑпӑр, ҫырӑнса илсе укҫа-тенкӗпе пулӑшмасан мӗнле тытӑнса тӑтӑр-ха вӑл? Тираж шучӗ вӗт-ха пирӗн анса ларнӑ ҫапла-и? Вот. Тӗрӗсех, Нина Петровна. Вот халь эп каласшӑн, вӑл пирки вӑл хӑех калать. Эпӗ панӑ паҫӑрхи ыйту патне таврӑнса ҫавна калап. Пире тӗрӗссипе каласан халь мӗнле калаҫҫӗ? Вот. Ветерансен союзӗ теҫ, пенсионерсен союзӗ теҫ. Пирӗн чӑнах та ҫавӑн пекех, ҫамрӑкскер. Вот ҫавна май, ҫав ыйтӑва татса парас тесе тӗрӗссипе, вот Василий Гаврилович та пӗлет, вот Тӑван Атӑлта та, унта Самантра та, Тантӑшра та, Хыпарта та ҫамрӑк ҫак союзра маррисем, ҫамрӑк мӗнсем ҫыравҫӑсем пур. Вӗсене пӗр чӑмӑра пӗрлештермелле. Вот калӑпӑр ҫамрӑксен хаҫатӗнче те питӗ нумай тухать. Вот ҫавӑнпа та эпир ҫавӑн пек канашласа талтӑмӑр. Вот ҫывӑх вӑхӑтсенче ҫав ҫамрӑксене пуҫтарасшӑн пӗтӗм республикипе самый мӗнсене ҫав ҫырма пултаракансен ҫырӑннисене вот пӗтӗмпе пуҫтарса эпир вара ятарласа тӗлпулу ирттересшӗн и ҫав вӑхӑтрах профессионал писательсен союзӗ ҫумӗнче ятарлӑ канаш туса хураҫҫӗ. Ҫамрӑксемпе ӗҫлекен ятарлӑ канаш ҫавӑн пекрех. Вӗсене вара эпир хавхалантарса малалла ӗҫлесе пырса вӗсене пирӗн хыҫҫӑн хӑвармалли ҫынсем тӑвас пулать. Эп астӑватӑп тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче пурччӗ ҫавӑн пек ҫамрӑксене пуҫтаракан Сунтал ятлӑ пӗрлешӳ пурччӗ. Эпир унта, ман ӳсӗмрисем, ҫӳренӗ эпир унта. Хамӑр мӗн ҫырнине йӑтса пыраттӑмӑрччӗ те вуласа тухса. Повеҫ тӑрӑх та калаҫу та ирттернӗччӗ пулмалла. Василий Гаврилович питӗ лайӑх пӗлет вот, вот ҫавӑн евӗрлӗ темле хавхалантармалли ҫамрӑксене меслетсем шыраса тупмалла пуль. Паллах, ку шухӑша ырлакан писательсем татах та пур, калӑпӑр, Арсений Тарасовпа калаҫнӑччӗ нумай пулмасть. Вӑл та питӗ ҫавӑн пек мастер-класс евӗрлӗ секцисем ирттерме те хирӗҫ мар тесе калаҫрӗ. Вот пирӗн ӗҫлес текен писательсем пур, паллах. Вот вӗсене явӑҫтарсан питӗ аван пулмалла. Вот ҫыравҫӑсен хайлавӗсене вулакан патне ҫитерекен издани ӗнтӗ вӑл яланах пулнӑ журнал. Ҫапла вӗт-ха. Пирӗн ӗлӗкрех пӗр Тӑван Атӑл кӑна мар ялавта тухса тӑнӑ. Вот халь ӗнтӗ Тӑван Атӑл тухса тӑрать. Унӑн проблемисем пирки ҫыракансем пур-и, чӑнах та вот мӗнле калӑплатӑр журнала, ҫавӑн пирки, паллах, Василий Гаврилович сиртен ытларах пӗлекен ҫын ҫук пуль ӗнтӗ, эсӗ редактор пулнӑ май тархасшӑн каласа пар-ха. Турра шӗкӗр, Тӑван Атӑл тухса тӑрать. Тиражӗ чакмарӗ-ха. Ну, эпир пысӑк тесе каламастпӑр тиражӗ пысӑк тесе. Вот нумай пулмасть пӑшӑрханса калаҫрӗ Андрей Дементьев. Вӑл юность редакторӗ пулса нумай ӗҫленӗ. Вӑл вӑхӑтра 3 миллион та 300 пин тухса тӑнӑ. Халь вӑл юлнӑ. Мӗн пурӗ те... Вӑл 20 ҫул каялла пулать-и-ха? Вӑл совет саманинче. Андрей Дмитриевич ӗҫленӗ вӑхӑтра. Халь мӗн пурӗ те тухать 3000 экземпляр ҫеҫ. Вӑл питӗ аптӑраса ӳкнӗ. Мӗншӗн? Вот ҫавӑн пек паллӑ журнал та пӗтсе ларнӑ тейӗпӗр. Ну, пирӗн журнал мӗнле те тӑрӑшма тивет, хамӑрӑн тӑрӑшма тивет. Чакмарӗ иртнӗ ҫуллӑхисенчен, кӑштах ӳсрӗ те. Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн тата вот тӗлӗнмелле, кашни уйӑхрах тиражӗ ӳссе пырать, ку савӑнтарать тата. Пӗлмен ҫынсем кайран ҫырӑнаҫҫӗ. Кайран ҫырӑнаҫҫӗ. Вот чӑнах та пӗлмен ҫынсем те пулӗ. Тӑван Атӑл, вот хисеплӗ ҫынсем тухать, Ӑна вулакансем ырлаҫҫӗ, апла мӗнле те пулин ҫырӑнма тӑрӑшӑр. Шупашкарта пурӑнакансем, сӑмахран, пирӗн пата пырса та ҫырма пултараҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш этажа пыраҫҫӗ те мӗн пурӗ те вӑл кулӑшла ҫур ҫула 200 тенкӗ те ҫук. Ҫавӑнпа тархасшӑн питӗ ҫурте ҫине пӗлетӗр, виҫҫӗмӗш хута хӑпарӑр та хаҫат-журнал ӑҫта ҫырӑнма пулать кунта тесе ыйтӑр. Сире хаваспах тупса параҫҫӗ. Ну, Тӑван Атӑл тӗрӗссипе хӑйӗн миссине пурнӑҫласа пырать темелле. Эпир авторсене шыратпӑр. Эпӗ кунта 5 ҫул каяллах ӗҫлеме килнӗччӗ. Эпӗ хам институтра ӗҫлесе пурӑнса чылай ҫул, 17 ҫул студентсене вӗрентнӗ. Кайран мана чӗнсе илчӗҫ кунта. Ну, тӳрех каларӗҫ, асӑрхаттарчӗҫ, журнал кӑларма питӗ кансӗр, йывӑр тесе. Мӗншӗн тесессӗн хайласем питӗ сахал, сахал. Чӑнах та ҫавӑн. Чӑнах та ҫавӑн пек. Но эпир мухтанатпӑр, эсир те каларӑр-ха, виде союз тепӗр, ҫавӑнтанах пуҫлар-ха. Анчах ку пирӗн пӗрре те мухтанмалли япала мар. Ку мӑшкӑл, намӑс пире, виде союз. Ҫавна шутланса тӑрать, ҫав журнал кӑлармалӑх хайлавӗсем ҫук. Эп нихӑш союзне те тиркеместӗп. Лайӑх япаласем илсе пыччӑр, хаваспах килӗшетӗп. Хаваспах тата илсе килӗр теп. Анчах та хӑш-пӗр союз ячӗшӗн ҫеҫ. Ячӗшӗн ҫеҫ. Вот мӗскер тата кӑна каласа хӑварасах килет ман. Сӑмахран, Тутар Республикинче вӑл пысӑк пирӗнпе танлаштарсассӑн пысӑк республика, ҫавӑнта пӗр союз. Пушкӑрт Республикине илер. Мӗнле вӑл тепӗр союзла республикӑсенчен те капмартарах пысӑкрах. Унта та пӗр союз кӑна. А пирӗн виҫҫӗ таран. Мӗншӗн ҫавӑн пек пулса кайнӑ вӑл? Икӗ союзне хӑйсене кирлишӗн йӗркелесе ячӗҫ. Ҫакӑнпа хӑш-пӗрисем усӑ кураҫҫӗ те. Мӗншӗн тесессӗн тӗп союза, ӑна тӗп союз тетӗп, вот Геннадий Аркадьевич ертсе пыракан союз вӑл тӗп союз. Ыттисем хӑйсене кирлишӗн ҫеҫ уйрӑлса тухан пек тунӑ. Вӗсенчен Халь чару ҫук та. Ага. Вӗсене малтан йӗркеленӗ чухне союз членӗсем те пулман. Пӑтранчӑк саманапа усӑ курса йӗркелесе янӑ союзсем вӗсем. Кунта эпӗ Тӑван Атӑлта ун пирки ҫырӑнччӗ те. Пултарулӑхсен пӗрлешмелле тесе. Эсир редактор, вот мӗнле ӗҫлетӗр эсир? Мӗнле, мӗнле тупатӑр ҫӗнӗ материалсем, ҫӗнӗ авторсем пур-и? Вот калӑпӑр, хӑй тӗллӗн йӑтса килекен материалсем пур-и? Эсир халиччен курман куҫӑн ҫырма пуҫланӑ. Эпӗ 5 ҫул каяллах ӗҫлеме пуҫланӑ. Мана асӑрхаттарнине те каларӑм, материалсем енӗпе питӗ кансӗр. Ҫавӑнпа тахҫан тухнӑ паллӑрах. произведенисемпе те усӑ курнӑ пулнӑ. Ҫакӑ мана шухӑша ячӗ. Мӗншӗн ҫавӑн пек? Ниҫта та ҫӗнӗ авторсем тупӑнмаҫҫӗ-им пирӗн. Вара ун-кун ҫавӑн пек шухӑша кайсассӑн мана Елена Алексеева Аксупи калавӗсене асӑрхарӑм. Ну, вуласа пӑхрӑм таҫта ӗнтӗ. Пушкӑртра. Пушкӑртра мар, Ульяновскра. Ульяновскра Канаш хаҫатра ӗҫлет. Халь вуласа тухрӑм та, а кунтан ведь калав тума пулать. Ӑна пулӑшакан кирлӗ, вӑл кампа унта хутшӑнаймасть писательсемпе. Кӑна пулӑшмалла мӗнле пулин. Ҫыр калаҫрӑм, тупрӑм, телефонне тупрӑм, калаҫрӑм. Ҫавӑн пек калаҫа-калаҫа ҫине-ҫинех унӑн япалисем тухса пычӗҫ тӑван алта. Чӑнах та вулакансем ӑшшӑн йышӑнчӗҫ. Чӑнах та лайӑх калавсем пулчӗҫ. Вара ҫавсене пухса вӑл «Каснӑ тӗлӗ» ятлӑ сумлӑ кӗнеке кӑларчӗ. Кӗнекене вулакансем питӗ кӑмӑллӑ вулакансем. Ун хыҫҫӑн ӑҫта пулнӑ-ши пирӗн Елена Мустаева? Пулнӑ-ха вӑл. Пулнӑ. Ӑна илтмен тума. Халь эп таҫта темӗнле ҫавӑн пек пӗр калав мана лекрӗ. Вара кун ҫырма пултарать-ҫке терӗм. Вӑл та тулашран вӗт-ха. А тулашран, Ульяновскран. Ульяновск. Вара ҫавна эпӗ шыраса тупрӑм. Шыраса тухрӑм, вӑл савӑнса кайрӗ. Эпӗ тет ярса панӑ, мана тет пичетлемеҫҫӗ тет, ҫавӑнпа пӑрахнӑ тет. Ҫук терӗм. Давай, мӗн пур ярса пар. Пӑхатӑп. Капла Унтан иксӗмӗр калаҫатпӑр, тен, ҫакна ҫавӑн пек тумалла. Телефонпа калаҫатпӑр. Эпӗ ӑна хам ӗмӗрте те курман Елена Мустаевӑна. Вара ҫине-ҫинех унӑн калавӗсем, повеҫӗсем тухса пыраҫҫӗ. Ҫынсем тӗлӗнсе, хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, ку мӗнле ҫырма пултарать тесе, чӑнах та. Вара халӗ ҫавна пирӗн пуҫлӑхсем те асӑрханӑ унӑн хайлавӗсене, вара кӗнеке издательствине сӗннӗ. Кӑҫал унӑн кӗнеки тухмалла. Ку Пысӑк пулӑм. Пысӑк пулӑм. Вот пире Тӑван Атӑлтан вот мӗнле пӗр ӳсӗм пырать. Тата теприне каласа хӑварам-ха. Николай Андреев текен автор тупӑнчӗ пирӗн. Ку чӑнах та халь вӑл пӗр вӑтӑртан кӑна иртнӗ. Вӑтӑртан ҫеҫ иртнӗ. Унччен те ҫырманччӗ-и вӑл кӑшт маларах, ҫамрӑкрах? Малтан чухне ҫырман. Эп ӑна ӑнсӑртран тупрӑм темелле. Но йӑлтах ӑна каласа тӑмӑпӑр. Вӑл инвалид хӑй, ялта пурӑнать. Ҫӗпрел районӗнче. Халӗ унӑн инвалид куҫӗ начар курнипе вӑл пичетлеме те пултараймасть, алпа кӑна ҫырать. Ҫавсене ярса парать. Ҫавсене ярса панисене эпӗ мӗн тӑвап та ӗнтӗ, ҫавсене ҫине-ҫинех кӑларса пытӑмӑр. Халӗ тата мухтанас та килет. Кӗнеке издательстви ҫавна асӑрханӑ, кӑҫал унӑн кӗнеки тухмалла. Апла пулсан, Василий Гаврилович, сирӗн ачасем пек, вот пӑхӑр-ха, ҫамрӑксемпе ҫавӑн пек ӗҫлекен ҫын кирлӗ, опытлӑраххи, ҫул кӑтартса пырса, чӗлхи лайӑх, калӑпӑр, ҫыркаланӑ вӑл, ҫавӑн пек ҫынсене тупса тата хавхалантарни кирлӗ. Эп, калӑпӑр, университетра ӗҫленӗ мар, студентсемпе те ҫавӑн пекех ӗҫлетӗп. Куратӑн, пӗр-пӗр тема паран, ҫыраҫҫӗ вӗсем. Куратӑн, кун кала пулма пултарать. Ҫавӑн пек калаҫатӑн та, вот темле сюжет сӗнсе пӑхатӑн. Вара ҫавӑн пек ҫырса кӗрсе кайнисем пулнӑ, чӑнах та. Ну, кунта ман кунта, кунта та ҫав процесах пырать темелле, только аслӑрах ҫулхисемпе. Ну, кунта Геннадий Аркадьевич вӑл оптимист. Ҫамрӑксем терӗн те, ҫамрӑксем пур пирӗн терӗ те, шел пулин те, Кунпа мухтанма пултараймастӑп. Эпӗ сӑмахран... Ну, ку калакан ҫынсем ӗнтӗ вӗсем ҫамрӑксем теме. Миҫери ҫулсем? Ну, вӗсем Мустаевсем уже аслӑ ҫулхисем, а ку Андреев кӑна ҫамрӑк. Ҫук, унта Мустаевсене кунта кӗртмен пӗр-ха, унта пачах урӑхла. Вот Андреев ҫамрӑк, Андреев чӑн-чӑнах. Вӗсем пысӑкрах, аслӑрах, ҫамрӑксем пирки пырать. Ҫамрӑксем пирки. Анчах Ҫамрӑк тесе миҫе ҫулччен калатпӑр-ха тӳрех? Ну, 30 ҫулччен шутлар. 35-чен шутлар. 35. 35-чен шутла. Ҫук вӗсем, ҫук. Эп, эсӗр мана каҫарӑр. Хаҫатсенче тухакан сӑвӑсене вулатӑп та ман чун хурланса каять. Тесе эсӗ ҫамрӑк ҫак телекуравҫӑсене халӗ пӑрахса тума пултарать. Ҫук, ҫук, эп пӗтересшӗн мар. Пур. Халӗ сире ҫавӑн пек сӑмах та каласшӑн. Вот пӗр-пӗр килес ҫул-и, вот шӑпах пӗр номерне, вот пуҫтара пӗр-пӗрне, кӑсӑ пӗр-пӗрне килес ҫул пӗр-пӗр номерне Тӑван Атӑл йӗркелесем питӗ лайӑх. Ҫамрӑксене халалласа. Питӗ лайӑх пулмалла. Вӑл совет саманинче астӑватӑр туса пыратчӗ ӑна. Ӑна октябрь уйӑхне илетчӗ вӑл вӗт. Ӑна ҫамрӑксене халаллатчӗ ҫав номере. Пирӗн тен октябрьте килме пултаратпӑр. Пултӑр. Мӗншӗн начар? Октябрь уйӑхӗ вӑл питӗ лайӑх уйӑх. Ӗҫ пӗтет, ӗҫ вӗҫленет. Улмине кӑларса пӗтернӗ, тыррине пухса илнӗ. Вӑл уяв пултӑр. Вот кӑна тулсассӑн чӑнах та илтес килет. Ну, ҫамрӑксен ҫапах та ӗнтӗ ҫыракан ҫыннӑн та вӑл та ҫынах вӗт-ха пурӑнакан ҫын кунта вот тӗрлӗрен унӑн лавккаран мӗн те пулсан илмелли те пур, укҫине тӳлеҫҫӗ-и? Гонорар пур-и вӗсен? Паркалатпӑр халь. Турашекер паркалатпӑр. Ну, вӑл, вӑл ӗлӗк пӗр калав, пӗчӗк кӑна калав тухрӑн-тӑк, вӑл ӗҫ укҫи шутланнӑ ҫыннӑн. Ӗҫ укҫи шутланнӑ. Сӑмахран, тухрӗ тек разворот сӑвӑ, тухрӗ тек. Пӗр уйӑх укҫи шутланнӑ. Пӗр укҫи те пӗр вӑл. Ну, халь ун чухлах мар тейпӗр, мӗн чухлӗ пулсан пур пуль. 10,000. Куна халь журналне мӗнпур туса 10,000 туса пачӗҫ. Атя-ха, ҫавсене пайлар-ха. Вӑл авторсем мӗн чухлӗ тухатчӗ 10,000-рен вӑл. Ҫапла вӗт? Вӑл ҫав тери ячӗшӗн кӑна. Пӗр журналшӑн 10,000 параҫҫӗ. Ҫапла ҫав пӗр номершӗн 10,000 халь. А малтан авторсем пур, веҫех малтан вӑл Ну, вӑл та хисепчӗ-ха. Юлашки ҫулсенче кӑна 10,000 пулчӗ. Малтан 5,000 кӑначчӗ. Вӑл тура шӗкӗр. Ҫавна тытса пырасчӗ. Ман шутпа ҫакӑн пекрех шутлав Ҫапах та пӗтӗм литература пирки пӗтӗм шанлӑ илсен, кунта ӗлӗкхи саманана аса илме пулать. Ҫапах та ҫав ӗлӗкхи саман ахальтен пулман вӑл. Мӗн тесен литературӑна ытларах хисепленӗ, сумне курнӑ. Вот халь, халь япала ҫав пӑлӑрман ҫулсенче вӑл сумӗ литературӑн писателӗн сумӗ чакрӗ паллах. Но халь шутлатӑп та, ҫав халь юлашки самантанӑсене пӑхса пынӑҫемӗн пирӗн Чӑваш Енче, Чӑваш Республикинче ҫак литература, писательсемпе поэтсене хисеплеслӗх туртӑм пуҫтарӑнма тытӑнни, тухма тытӑнни ҫавна туя пуҫласа ӗлӗкхи саманана шута илсе ӗлӗк мӗнле пулнӑ, Василий Иванович, питӗ лайӑх пӗлетӗр. 400 страницӑллӑ кӗнеке вӑл. Уншӑн панӑ, вот, 4,000 те, 4,000, 5,000 патнелле. Ун чухне «Жигули» тата 4,000, 5,000. Ҫапла тӗрӗс. Вот халь несен те, вот, калӑпӑр, «Жигули» мӗн чухлӗ тӑрать халь? Ҫавӑн пекех парсан, паллах, эпир литературӑри писательсем ытларах ҫак кӗнеке ҫинчен, кӗнеке ытларах ҫырма кӑларма тытӑннӑ пултӑмӑрччӗ эпир. Олег ҫавӑн пек профессионалсем, ҫавӑн пек пурӑннӑ. Вот халӗ шутласа пачӗ. Ҫавӑн самант патне ҫитессе эпӗ шанатӑп темшӗн. Вот пӑхӑр-ха, эп ҫав саманана курман та мана ҫӑмӑлрах. Эп, сӑмахран, ҫыратӑп, эп хамӑн ҫырас килнипе ҫыратӑп. Ҫапла, паллах, укҫашӑн ҫырмастӑп. А ун пек пара пуҫласан пулса каймӗ-и-ха ҫавӑн пек? Укҫа параҫҫӗ унта тесе кашни ҫырма пултараканни. Малтан паччӑр-ха, пама тытӑнччӑр-ха, тӑван тӳрех асӑр ун пек ан шухӑшлӑр-ха. Эп ҫакӑн пек ҫыртӑм, манне ҫакна пичетлеме пулать-ши тесе пырса кӗрекен кӑна хура паратӑп. Редакцине. Ну, мӗнле каламалла? Халь хӑш-пӗр ҫам пек укҫашӑн ҫырмалла мар теҫҫӗ. Чуншӑн пулмалла. Анчах та ҫын та пурӑнмалла-ҫке. Ӑна ҫырнӑ япалине тата ӑна пичетлеттермелле, пичетлеттернӗшӗн ӑна укҫа тӳлемелле. Хоть ҫав пичетлеттернӗшӗн укҫине тавӑрса парасчӗ. Хучӗ те укҫаллӑ. Хучӗ те укҫаллӑ. Ҫавна шута илмелле. Ҫыннӑн пурӑнмалла, унӑн ҫыннӑн арӑмӗ пур. Укҫана ӑҫта хутӑн теме пултарать, ҫапла вӗт. Мӗне пур, упӑшки пур. Вот ӑҫта эс кайса хутӑн? А мӗн вӑл тен теприн мӑшӑрӗ тесен ӑна ӑнланмасть те вӑл эс укҫа халь кӑна тӑкан теме те пултарать, ҫапла вӗт. Но ҫавна хоть те пӗр мӗне тавах, тавах халӗ Хыпар издательствӑна ҫавӑн чухлӗ те пулин, 10,000 те пулин ҫак журнала уйӑрса пачӗ. Эпӗ ӑна хамӑр издательствӑна, Хыпар издательствӑна ҫавӑншӑн тав тӑватӑп. Ҫавӑнтан чакас марччӗ мӗнле пулин. Мухтав тура вӑл ырӑ, Мухтав тура. Ҫавӑнтан чакас марччӗ. пирки мар, тентен лайӑх ӗҫлесе пынӑ ҫемӗн. Вот вӑл ҫак гонорар шучӗ ӳссе те пымалла. Ӳссех пымалла. Халь интернет ӗмӗрӗ, тем те вулатпӑр, темле сайта та кӗрсе вулатпӑр. Пӗр форумра ҫавӑн пек пӑхса ларнӑ чухне писательсем ҫинчен калаҫу пырать, вуларӑм. Унта пӗри ҫырать. Писательсем, тет, патшалӑхран укҫа илсе тӑраҫҫӗ, тет. Вӗсен кӗнекисене кам та пулин вулать-и-ха, тет. Вӗсем шутлаҫҫӗ, ахаль пурӑнакан ҫын, писатель мар вӑл, журналист мар вӑл, ӑнланмасть вӑл сферӑна, вӑл пӗлмест. Вӑл ҫырать, пирӗн писательсем патшалӑхран укҫа илсе тӑраҫҫӗ союзра пулнишӗн. Ҫак ыйту тавралла шутларӑм та вот Геннадий Аркадьевич чӑнах та калӑпӑр, профессионал писательсен пӗрлешӗвӗ. Эпир укҫа илсе тӑратпӑр-им? Каласа пар-ха ҫакна. Кунта ҫак ыйту пӗлмен ҫынсем паллах калаш, ун пирки пирӗн пӗлтермелле. Чӑнах та хальлӗхе вот калӑпӑр эпир кунта хамӑр ҫак писательсен пухӑвӗнче те ҫак отчетлӑ пухӑвӗнче каланӑччӗ ку япала пирки. Эпир никам та, эпӗ те председатель пулнӑ, пӗр пус та укҫа илмест, общество организацийӗ пӗр пус та. Ӑна ӗҫлесе илме пултарӑпӑр хамӑр ҫеҫ, хамӑр вӑйлӑ ӗҫлесе илсе. Проектсем урлӑ ӑна илме пулать. Проектсем йӗркелесемсӗр. Но их штат пулмасӑр ӑна тытса пыма каллех йывӑр. Штат кирлӗ, уйрӑмах ҫав бухгалтери кирлӗ пулать. Документсемпе ӗҫлеме тытӑнас пулать. Пирӗн шухӑшсем пур. Вот между тем культура министерстви ҫак пухура каларӗ, пире пулӑшасшӑн укҫа-тенкӗпе лайӑх ҫамрӑк проектсем, лайӑх мероприятисем, лайӑх йӗркелесен. У енӗпе шухӑшсем пур. Вот шӑпах калӑпӑр. 25 мӗшӗнче Чӑваш чӗлхи кунӗнче шӑпах ҫакӑнта икӗ мероприяти ятарласа ирттересшӗн. Калав-ха пирӗн пӗр ҫын та ҫак правлени членӗсенчен эпир ӗнтӗ ытларах вӗсем урлӑ ӗҫлетпӗр-ха та правлени членӗсемпе и ҫав вӑхӑтрах ыттисемпе те писательсемпе членсем. Пирӗн пӗр-пӗр писатель те ятарласа укҫа илмест ҫак союзра тӑнӑшӑн. Союзра тӑнӑшӑн эпир взнос ыйтатпӑр. Вот, взнос. Вӑл та ячӗшӗн кӑна. Вот, а взносӗ те вӑл ячӗшӗн кӑна. Икшер тенкӗ вӑл взнос. Вӑл ҫулталӑкне вӑл. Унсӑр пуҫне пӗлеп театрсен союзӗ, театрпа ӗҫлекенсен союзӗ, вӗсем пин тенкӗ. Ҫулталӑкне. Вара вӗсем виҫӗ ҫул енчен те ҫав пин тенкӗ те тӳлемерӗҫ-тӗк, союзра ҫав хӑйӗн союзне театр ҫӗмӗнчен пӗрлӗхӗнчен кӑлараҫҫӗ вӗсем. А пир ҫулталӑкӗ тӑршшӗпе, ҫулталӑкӗ-ҫулталӑкӗпе те икшер тенкӗне те пымасть. Вот, тӗрӗссипе каласа, ҫав вӑхӑтрах ҫав икшер тенкӗ унта мӗн чухлӗ мероприяти иртет. Хамӑр тӗлӗн хамӑр укҫапа тӗрӗссипе каласа мӗн чухлӗ укҫа кайнӑ ӑна каласа та килме суяпала пирки. Хамӑр укҫа тухать ытларах. Ҫав вӑхӑтра пирӗн, паллах, ӗҫлесе илме вӗренмелле. Пирӗн ятарлӑ счет пур. Вот тӗрӗссипе каласан, эпир, паллах, ӗнтӗ ҫав меценатсене явӑҫтарса пӗр-пӗр мероприятисене ҫавӑн пек ыйтса эпир ҫавӑн пекех ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Калавӗ хальлӗхе эпир пӗр пус та илместпӗр. Пирӗн ятарлӑ штат ҫук. Штат пирки кун пек калама пултарап. Енчен те хальхи пекех, пӗлтӗрхи пекех лайӑх ӗҫлесен, тепӗр икӗ ҫул ҫав пек лайӑх ӗҫлесен, ман шутпа эпир штат ӗне те патне ҫитетпӗр. Ҫитетпӗр, мӗншӗн тесен, калавӗ пирӗн патшалӑх влаҫӗнче ӗҫлекенсем те асӑрхарӗҫ. Асӑрхарӗҫ, профессионал писательсен союзӗ чӑнах та чӑваш халӑхӗ валли, чӑваш халӑхшӑн ӗҫленине кӑтартса пачӗ. Литературӑшӑн та, чӗлхешӗн те, ытти ӗҫсемшӗн те. Ҫавӑнпа та ку енӗпе эпир шанчӑк пур тесе каласшӑн, шанчӑк пур. Ҫав вӑхӑтра министерство, культура министерствине каласшӑн, вот калӑпӑр, Тӑван Атӑла, паллах, мӗншӗн кашни библиотекӑра пулмалла мар Тӑван Атӑл. Кун пирки ыйтӑва та эпир ятарласа ҫыру тӑрататпӑр, ятарласа официаллӑ ҫыру. Ман шутпа, вӗсем хирӗҫ мар. Кун пирки калаҫу пулнӑччӗ. Кашни библиотекӑра пулсан та вӑл, унта пирӗн мӗн чухлӗ библиотека пирӗн, модельный библиотека 500 ытла. Вот, калӑпӑр, кашни, унсӑр пуҫне та тепӗр 500 ытла унта. Вот, пин патнелле вӗсем. Ҫавӑнпа та кашнинче пулӗ пирӗн машпа тираж ҫӗкленмелле. Тӗрӗс. Ялти библиотекӑсенче пур Школ библиотекӑсенче пулмалла вообще, давай. Вот ҫавнах каласшӑн тебе. Шкулта та ҫырӑнса илмеҫҫӗ. Сӑмахран, чӑваш чӗлхи вӗрентекен кашни шкултах темиҫе ҫын. Каятӑн, Тӑван Атӑл ҫапах та ачасене паллаштарать-и, кӑтартатӑр-и? Ҫук. А хӑш-пӗр ҫӗрте вара ҫав пек учительсем пур. Ну, унта пӗр виҫӗ учитель, икӗ учитель чӑваш чӗлхи вӗрентет. Хӑйсем пухӑнаҫҫӗ те хӑйсен шучӗпе ҫырӑнаҫҫӗ. Ку та паха, ҫавна манас марччӗ. Мӗнле учитель вӑл хальхи литературӑпа ачасене паллаштармасть пулсассӑн? Ҫапла вӗт? Ҫавна шута илесчӗ, мӗнле те пулин. Манса каймалла мар, пурин те ҫакӑнта пӑхакан учительсем те, ыттисем те, культура ҫыннисем, чӑвашсем те. Кӗнеке вӑл воспитани ӗҫне хальлӗхе пӑрахман пӑрахмасть те. Вот, унта электронный почта, электронный кӗнеке пирки. Электронный кӗнеке вот халӗ пӗтӗмпе ыйтӑм ирттернӗ пӗтӗм Раҫҫейпе, пӗтӗмпе те 17% кӑна халӑх электронный кӗнеке вулать. Вӑл, вот. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек пичет кӗнеке ӗмӗрӗпе пулнӑ пулать тесе каласшӑн эпӗ. Эп тепӗр хут калап, кӗнеке кӗнеке вуламанҫӑ вӑл интереслӗ мар. Маншӑн интереслӗ пушшех. Вот. Кӗнеке вуламалла. Мӗн чухлӗ ырӑ япала пирки вулатпӑр эпир, уйрӑмах ачасене вулаттаратпӑр, ҫавӑн чухлӗ эпир ҫакӑн пек тарӑн пуян пулатпӑр. Унсӑрӑн эпир ҫамрӑклӑха хамӑрӑн ӑрусене пӗтерме пултаратпӑр. Тӗрӗс. Вот ман тата тепӗр ыйту. Пирӗн союза кӗрес тесессӗн профессионал писательсен союзне кӗрес тесен мӗн тумалла вот ҫамрӑк писателӗн? Ӗлӗк Мӗнле утӑмсем унта? Ӗлӗк мана кӗнӗ чухне калатчӗ, Гена, пӗр виҫ кӗнеке кирлӗ тесе Кӗнеке тӗрлӗрен пулать. Вот, тӗрлӗрен пулать. Пулать вӑл икерчӗ хулӑнӑш те. Эп хам та тӗрӗссипе каласан нумай кӗнеке кӑларман. Кашни калавпа та эпӗ кӑларма пултарнӑ, 15 кӗнеке те кӑларма пултарнӑ эп хальччен. Кашни калавпа кӑларнӑ, вот, калавихха. Ҫавӑнпа та калатчӗҫ, ҫавӑнпа калап мӗншӗн. Ӗлӗк ҫав пек пулнӑ. Виҫӗ кӗнеке тесе. Калавихха кӗнекесем тӗрлӗрен. Вот, хулӑнӑшне пӑхмалла мар. Ман шутпа пӗр кӗнекепе те ҫын мӗне кӗме пултарать. Пӗр кӗнекепе те даже. Енчен те кӗнеке тухмасӑрах вӑйлӑ кӑна ҫавӑн пек шайлӑ пулсан. Ҫапла Вася Николаевич? Вот. Ӑна пир ҫатарса тытса пымастпӑр ҫавӑн пек. Виҫ кӗнеке килӗ, ҫавӑн пек тесе ӗлӗкхи пек. Ун пек япала ҫук пирӗн. Вот. Енчен те вӑйлӑ. Пушшех те ҫамрӑксем вӑйлӑ пулчӗ тӳре килетпӗр уйӑрмалсене. Вот. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗр йывӑрлӑх пур. Ҫак удостоверение тенипе Мускавра халь каяс пулать унта пирӗн. Унсӑр пуҫне Мускавӗнче те йӗркелӗх темӗскер пӑтранчӗҫ-ха унта. Карӑмӑр ятарласа хатӗрленӗ документсене илсе килеймерӗмӗр, тупаймарӗҫ. Вот пӗтӗм Раҫҫейпе пуҫтарӑнаҫ пуль тенӗ унӑн хутсем-мӗнсем ҫавна тухса ӗлкӗреймӗҫ. Вӑл, мӗнле каламалла, пирӗн ертӳҫӗсен ыйтӑвӗ темелле. Пирӗн ҫапах та енӗпе кайса пӗреке кун пулмасть. А вот тата ҫакӑн пек каланине илтме пулать. А мӗн парать вӑл союза кӗни? Ӗлӗк калӑпӑр. Мӗн парать текенсем, Елена Петровна, ан та пыччӑр, вот союз алӑкне те уҫса курччӑр, мӗн парать тенипе, мӗн пани ыйтса килеҫҫӗ пулсан. Вӑл пулмалла чун ыйтнипе тӗрӗссипе каласан, вот, чун ыйтнипе пулмалла. Ҫав вӑхӑтрах хӑй ҫак литературна кирлӗлӗхне туйса пымалла. Вот ун ҫине пулать. Мӗн парать тенипе пулсан, паллах, вӑл Писателӗн ман шутпа ун пек ыйту ҫуралмалла та мар. Вӑл унӑн ҫуралмалла эп ҫырни халӑха мӗн парать текен ыйту ҫуралмалла. Вот человек пулмалла да. Вот ҫавӑнпа та эсир мӗнле шутлатӑр? Виҫӗ писательсен союзӗ пулни пирки патнех таврӑнса вот мӗнле шутлатӑр? Виҫӗ писатель союзӗ пулса лава туртма ҫӑмӑлрах-ши е пӗр ҫӗре чӑмӑртанса туртма ҫӑмӑлрах? Кӗнеке халь кӑларакансем нумай. Кӑлараҫҫӗ. Анчах та вулатӑн та мӗн япала ку тен. Тепӗр чухне ку пирӗн союз премисем памас-ха. Темӗнле такам премине илсе пӗтернӗ, вулатӑн та рифма мӗне чухламасть. А ҫавӑн преми. А темиҫе кӗнеке калар ӗнтӗ, алла витӗр кӑлармалла терӗ. Алли вӑл критика пулмалла пуль ӗнтӗ. Критика. Ҫук, кунта союз председателӗ пулма ку ыйту пирки сана каласшӑн. Вӑл ыйтӑва, ҫак ыйтӑва тӑратма ҫав пухусенче, мӗнсенче, передачӑсенче, ҫак телекӑларӑмсенче ӑна маршрутпа чарӑнмалла, вӑл йӑлтах сӗтерчӗ мана тесе. Хӑшне? Ҫак союз пӗрлешет, пӗрлештермесӗр. Мана вӑл йӑлтахтарса ҫитертерсе, ман ун пирки калаҫас та килмест тесе. Хупӑнччӑр каяс текенсем, вот калӑпӑр, камсем унта? Вот, мӗнле каламалла, эх, ху калаҫнӑ ҫавӑн пек ҫыраҫҫӗ пулнӑ. Вӗсем пирки, мӗншӗн ман шухӑшлапалла вӗсем пирки? Пирӗн хамӑр союзра та, вот калӑпӑр, профессионал писатель тӑхӑрнӑ ҫын. Унта ҫурри ӗҫлемеҫҫӗ, тӗрӗссипе, ҫурри нихҫан та ҫырмаҫҫӗ хальхи вӑхӑтра. Чылайӑшӗ. Пӗртен-пӗр 50 ҫын юлвай ҫырать ҫырмасть. 50 ҫын та ҫук. 50 ҫын та ҫук пуль. Вӗсем пуҫ ыраттармасть те пуль Союз вӑл мӗн чухлӗ ҫын нумайрах, ҫавӑн чухлӗ союз лайӑхрах тенине пӗлтермест вӗт-ха. Ҫук, ниепле ҫук. Союзра 94 ҫын тепӗр, ахай ӗҫлекенни 40 пулсан, юлччӑр 40 кӑна. Вот ҫавӑн пек пул. Пӗчӗккӗн ҫавӑн патнелле пыратпӑр эпир. Кунта тепӗр... Эпир, вот калӑпӑр, нимле те ҫавӑн пек ни ҫырмаҫҫӗ, ни взноссем тӳлемеҫҫӗ пулсан, ӑна хисеплӗ писательсене кӑна хӑваратпӑр та, вара вӗсем ҫакӑн пек съезд ӗҫӗсене, ҫавӑн пек суйламалли ӗҫсене вара вӗсем хутшӑнмаҫҫӗ вӗсем. Вот. Пирӗн шутпа ҫавах та эп шутлатӑп ӗнтӗ. Вот калӑпӑр ниепле хутшӑнмасӑр, взносӗсене тӳлемесӗр, калӑпӑр тин аса илтӗм вот ҫак Медведев пирки тытса пыракан театрсен мӗн пӗрлӗхӗ пирки. Вот. Ҫавӑн патнелле ҫитмелле пулать. Мӗншӗн чӑнах та ӗнтӗ хама намӑс, тӑхӑрнӑ ҫын. Кам кӑна ҫук унта, кама кӑна илсе пӗтермен на ку таранччен. Кунта эсӗ лариччен малтан илнӗ ӑна. Шӑпкӑна пӗр-пӗринпе ӑмӑртса илетчӗҫ. Юхми илет, унта кунти тӗп союзран та илет, кам маларах илсе ӗлкӗрет. Ҫавӑнпа ҫавӑн чухлӗ пулса кайнӑ. Тӗрӗссипе, тӗп союзра та писатель мар ҫынсем. Ман сана кӑларма ирӗк ҫыран пулсан, сана халӑх юратса вулать пулсан, ҫавӑн материалӗсем татах ҫук эсирӗн тесе халӑх ытать пулсан, эпир мана тепӗр ыраттаракан япала пур. Ак союза илес пирки ҫакна каласшӑн. Паллах, кӗнекесем чылай тухаҫҫӗ терӗм. Кашни кӗнеке кӗнеке мар. Ӑна пирӗн малтан пӑхмалла. Ку ҫын кӗнеке, кӗнеке шайӗпе, кӗнекен шучӗпе мар, шайӗпе илме тӑрӑшма. Сӑмахран, акӑ, вот Николай Андреев пирки каларӑм тутартан. Журналта нумай тухса пычӗ. Енчен те ун кӑҫал кӗнеке тухсассӑн, журналтисене шута илсессӗн, вот ҫав тепӗр ҫамрӑк хушшӑнас шанатӑп. Вот пиллӗкре кӑна вӑл. Василий Гаврилович, кунта вот кӗнеке, кӗнеке, кунта пырать кӗнеке издательство ҫурчӗ. Кӗнеке издательство ахаль-махаль кӗнекесене кӑлармасть. Тӗрсех. Вот. Вӑл пӗтӗмпе тӗплӗн А вот ытти издательствӑсем пур кун. Укҫа пар, вӗсем тем те кӑларма пултараҫҫӗ. Тем те кӑларма пултараҫҫӗ. Вот калӑпӑр, эпир цензура, цензура теп пӗрле ку. Цензура ҫапах та вот хальхи вӑхӑтра шута илеп те цензура кирлех тесе шутлайӑп халь. Пӑхӑр-ха ытти издательство мӗн кӑна кӑлармасть. Мӗн кӑна кӑлармасть унта вуласан чах та унта. А вот кӗнеке издательство тытса пырать ку енӗпе, ҫапах та маттур тесшӗн вӗсене. Ну, цензура ӗнтӗ ятарласа эпир хамӑр шухӑшласа кӑларса лартаймӑпӑр-ха ӗнтӗ цензура. Вӑл, наверное, редактор та ҫав цензура. Кунта пулмасть, кунта пулмасть Тӑван Атӑлпа кӗнеке издательстви пирки. Кунта калаҫ издательство ҫуртӗнче тӗрлӗ кӗнеке издательствисем пур. Унта мӗн калас тенӗ укҫа паран тем те пӗр кӑларма пултараҫҫӗ. Вот. Ҫапах та никам та тӗрӗслекенӗ ҫук. Вот, калӑпӑр, культура министерствин мӗншӗн пулмалла мар ҫак енӗпе тен ҫав япалана. Чӑнах та аван мар. Мӗншӗн тесен кирек кам та халь кӗнеке кӑларать, кӗнеке хакне пӗтерчӗҫ. Ман шутпа ӗнтӗ чӑн-чӑн литература вӑл кивелмест, ӑна калӑпӑр, вӑхӑт татса парать. Вӑл мӗне тӑнине вӑхӑт татса парать. Кунта каласа хӑварма пулать. Тӗрӗссипе каласан, наци телевиденийӗ вот, тӗлӗнмелле пысӑк передача халь тепӗр хут эсир пуҫарсан, ҫак пек тӗлпулусем, ҫавӑн пек калаҫусем тӗлӗнмелле пысӑк япала вӑл. Енчен те эпир ӑна халь Европа та пӗлет тетпӗр пулсан, пӗтӗм Европа чӑвашӗсем пӗлӗҫ. Вот, ҫавӑнпа та эпир хамӑра пӗлтерни ҫакӑн пек чӑвашла передачӑсем, кӑларӑмсем хатӗрлеме тытӑнни тепӗр хут. Вӑл тӗлӗнмелле пысӑк пулӑм. Ҫавӑнпа та наци телевидени пуҫлӑхӗсене те, наци телевиденинче ӗҫлекенсене те пӗтӗм чун-чӗререн тав тӑвасшӑн ҫакӑн пек кӑларӑмсем малашне те пуласса шанса ӑнӑҫу телей сунасшӑн. Эпӗ те килӗшетӗп. Тавах. Тавах пирӗн передачӑна хутшӑннӑшӑн. Куракансене вара аса илтеретӗп, паян пирӗн студире чӑваш профессионал писателӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Геннадий Максимов тата Тӑван Атӑл журналӑн редакторӗ Василий Кошкин-Кервен пулчӗҫ. Тепре тӗл пуличчен сывӑ пулӑр.